nigo abarai gose nigo abasae babere bawesokia na kugikiria egatie chingwana kurwase egatie abarai ababete bagwikirana aboritwe igoro aso musangirikano bw'ekiama kia UDA ensemo ya Musoche meye kaunti ya Kisii asane ne barokanire komomochia omubunge unyaribari masaba Dr. Daniel Manduku ase kedia batana tebone una bakomochia omugavana bwe kaunti ya Kisii Paul Simbarati ekiogeta bwenereti nigo baganire bono abarai bonsi ane n'abachumbe kurwase chibunge oime kaunti ya Kisii ochamo kobwatirana usange birengereryo kurigereri na kibara ikiranie amagendro ase abananchi muri keito Mildred Momanyi norboti urwaso bwikirano no musangirekano bw'ekiama kia UDA oyokorekanete aborit kurigoro ase geti kia Monarch ime ya Musocho ebunge ya Gitutu Chache South ase abarai au kurwa ekiama kyo bakoragwa na Cleophas Malala baikiranete omoyogo yo wono nigo orentire ebirengereryo au ase bono gati abo Bernard Nyamwaro kurwa Juhudi Africa aisokire na kugikiria chingwana cha gati ya abarai kurwa ekiama kyo ase okomomocha omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati tekoira libageri kogikeria egekorogia koregete igoro aria Musocho Monarch na beire nkomureka omusike Simba Arati asemetie nyikianda yaetire komugoria nyare gokorera abantu buya amagenderero nande kumareta amo no moichano ego nasangetie abajumbe zaidi ya 5 likabago kwanera igoro ya ngaki barosetio moroberio bwoko register abantu goche chama ya UDA bagaonchoro moroberio yo bakayokora koba ekioreri yoko iraneria na koraga omugavana Simba Arati oyu otari Kisii ogakare China nigo bono amumochirie omubunge onyaribari masaba Dr. Daniel Manduku asengwana yae gatia yande amange lakini huyu Zair akaona deni yangu akaniambia pitia hapo uchukue pesa yako nikakataa kukuja Zair nsera ngende nje tibali bana wotatigati yarenge buya korengana ne birengereri bya na kisiasa korora omosike Dr. Dan Manduku omojumbe onyaribari masaba ekera koru Nairobi oru nyaribari masaba oeta nyaribari chache ochambaka oeta bosongo ogenda mpaka Monarch nga igabwate tie Zairi janda amoe deni yayo. That is absolute rhetoric na ndengo tebanga mwanye bebangire kuri gichikura. It is too early. Ekero omugavana former governor chieta so mukutano mugavana James Ongwae obeire member ya UDA live no mheshimiwa former women rep Janet Ongera tiyarenge buya aso mukutano uria omonto korokwa Zairi jando mochumbo nyaribari chache koimoka koraga member yabo nga bono omanyete UDA nebwata abanyene bono mubwenerete gocha ngora kerige go twaro kinga agenda ayenda y'abantu aba UDA terindonge noyene nake Waigo nigo ababolia ababunge gocha korenta amagendero ase chibunge chabo na gutigana na siasa ngo saba abantu baitu bagusi ingakere constituency bono moimoke na koboria abajumbe baitu batokorera amagenderero na baigo no mugabano Kisii nko muboringa bono kwarorira sese yiserochi oimoke igoro to baisa korwane segi webange okorera abantu baitu ekiagera kwabangeirwe koruzi office reporter ya egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi.